Yapulaika borokni o enlepti editivni package rono dakti implement sang tini toro governor bai sang phaimani sang 4 मास 4 तारिख 2024 sang India government bai sang agreement khaika aga state government ba tongo ngai sini o samung tabuk sini kabang mano tongkho sini cadres accept ni bagai tai sini o project dong ni bagai 250 कोटी ni bagai chen kabang mano boro ba salaika abuna tiyei ngai buskango turuk angai thangnai baba haike sano dini pobrika ngai chengbo buni thani je o governor ni thani sengja pokman mani ti chengbo balai kai khasrangka sini o project do jotona abo implement ang thangai nai gine abono bogas sir noni tabsuk jara khorok busuk accept khaijaka tai khorok busuk tongkho sir jong to tabok sutara sini accept mani belai no kom nongi tongkho tangi inke ani group ni hoite pg group ni hoite ani 17 jon angka ani 218 jon tongmani total to 361 ni bisingo 218 jon abo already gilewono state government abo report dohoka DGP o Anurag Dhankar Boiniyaki bo dohoka accident ni sedang abo 2003 tarik Julai 25 no abo rohor jakha getabo abo na sang nasingnai tongo o accept rongni bagai 250 कोटी ni bagai sang abo dakri daktana angnai hine khakhayo tabo bisirnai to kawi tongkhaba gebar bo sakharai no tongo rina ni bagai ingka asu jorati no tini pokung laika hambai ok tarmakai obo haino jeng ATM nengai jeng kathamte accept bungkho kai a accept yani beparno no jeng thalaina ni bagai ebong norok nijesu ogo sikana lai thangnai 12 tarikh o jeng obo ni bagai no jeng root block ma khaika chini accept ni beparo ba chini package ni beparo ingka kai o jaga bo jungna approval kok dijak ngai kok dimani bisingtei bongni samung pija suro ungdong ka obo daktikai khainani bagai jeng tini oro phai malai pika bo asa sijak dam ingke kai taratari obno khainani bagai o suruno tekisai speedot langani bagai jeng abono onurod ma khayo karon jungbo to kera rongni baise jeng tongmani ba kera rog bo jungbo sob somonja birokto khayo ba buburung chinai bubur aikat man chinai ngai tabo ani guru ba ingke kai 220 jonani bisingo jeng 3 jona se accept bung khangkai ba joto nono abo asama kri haing tongo jengno bisi pesadiwo oboni bagini jeng government bai joto jakono salai ma tongo engai taratari obno khainani bagai jeng borongo saka tabo nainai hinsawo obono ta busuk ar tangi asuk leden kana sir amo isa school kok to bo haise puilano sini press media rono paipra hambai norok sungno sini logi tongmani bagenai tai puila te wisang hambai maya pharo sini khulumung ya pharo sini ha Bharata potani prime minister dr Narendra Modi ji no namne bagi ke bini nai kolma bai jeng tini tipra ho kifli sopaika kifil sopaika se himpano ajago sini je cadres rongni je lay down khaimani ya golo kabangma kesa kerang tongui tongkhu o kesa kerang ro jeng jarno ya kaknani baginai sini kedaro kabang puk accept niya kung tong goborne accept klaina baginai jeng debra yagra office je manmani jeng takuktang jeng dolthang kaphai ma tongo khangai tongo kedaro no dati accept ma klainai judi khlaya hangke jeng bikolpo wan sobjaknai henai tini koglamo salai jakha tai buskang ngobo jeng kabangma sini je kagos rok yafar jakha dati ingna ningthong home secretary government of Tripura nini chief secretary government of Tripura bibinno IGP through te DGP ni yago jeng o copy rok yafari tongo day to day sini keda rok no dati accept khaijang nangthong bikolpo judi khlaya hangke jeng wan sobjaknai ebong borom ganang Dr. Professor Manik Saha ji no bo jeng obono onroad khlainai jeng kabangma blai yafarjak tongo
এবং ইদানিং মালাयनो बागै जों तेसा जों ट्राई खायजाकनाय जाहाथे सिनाबो ब जागा ब पजिशनाव तङै दं दिलेंया वैनाय सुनलि जाहाथे जत सामुनो आगुगै थाना थिनाय तेनिनि स्पेशल डेभलपमेंट पैकेज ता आगुगै दङ या बाचिनि नांखुक तंमाने ताबो केदार ओ केदार रंनो थिनाय जाति दाथाना एक्सेप्ट खालायनानै तै कमाचिनि मेमोरेन्डाम दङ सिनि नांखुक माने तिप्रानि तिप्रासरनि बागै कास्टमारि ल अबनबो जों जाहाथे इमप्लिमेंट खायनानै बरक नथुं सरकार अबनतिनो जों रिखा ते रिमेनिंग तो बारबार याफोर जागै दङ ताई गोबां जागाव निनि ब्लक लेभेल नयसयै दङ पलिटिकल माध्यमे गोबां बन्चितै दङ सेटिं हुमकि रिवै गोबां मानिनि रेगा कामरक माया तानै तनि जगबायखानि खानाव जों अबनतिबो इस्यु खालायका एबं तेबो इम्पोर्टेन्ट जेता चिनि नांखुक माने तिप्रासानि चिनि नांखुक माने तिबो जों तिनि कक सालायजाखा तिनि चिनि बरम गुनां राज्यपाल गभर्नमेंट अफ त्रिपुरा बाय आं तो सिगाङाव बारबानो मालायजा खायफानो जों तिनि दल थांखाय मालायखा अ मालाय माने उद्देश्य सिनि सामुसानानि जिनि केदाराव दाति एक्सेप्ट नानि अमनतिसो जों मालायो हामबाय नरजत प्रेस मीडिया ताकुक जोंनो सिनि लगी तंमानो बागैनाय थैंक यू